Sakuru. Anda kama cha sakuru mkani. Amacha yetu bwate ngone soke ndi chinga tiliko yani riko kameka. Ese kipusi. No aire bone ye kara kango moyo nga nda ka ige bone ne riko eta macha yana na ya tane yaka. Ngoto tebe kwende yego so enego konyete sana ensoko konyora machi agaiga. Anda ke kora tebi yangu na inde nkikeli oroche serikali uraganie ebakorere ino buna barimi. Yesu mate chinsu kali gento kere raisi bina wate abantu abange mbali gutaka gutuga kuri nabange banje tukunyiria kura tebi yangu nkikeli uraganie serikali ya sona ni nyako yo kubakonya ino buna barimi bechinsu. Ayo minto malaria rondo chinga serikali ndera tokonya mono eto iriria amaguri yechindagira yechinsu. Eke ya tuyiririe kuotonyole chineti echo. Elia kabere ba nda abantu ba agriacha bache batorolera kire wiki baracha batoranga kitogendere tenebite ebitimbi ngona bogo tsipani chiksta igo ngwanya konyora umumanyi go section officer bobole bwe chinswanya ko baga ko batada monya abaye limishi ngora chalimo lene kera chinga kitire ono bara bakase office yoko nyala batara tamba uchocho chalimo ono bara biche bara bakke bono nyane bare komentwa bara kuchi batwikire ngoko ani ko inomba ko linga ba mentwe kera kerto kuliyereria none serikali yeto ye county ni goita yete kobeka motwe sector y'obulimi kegaro maite endagera nero kirigento asubu wani mwanya bantu iya kogera bake serikali ya swana nili iliko endereja igobona bere okuganya gochase umugavana tugwe county anyara ko bagakuririra abalimi abakabake elinde lyo bulimi busuke mutu nabo gendagere to Gusii nabo abalimi abange besokie iliyo kora ubulimi mu boiga wetu ende no ene Kenya na gose kusiga iga na botokonyara revenue kuworo na beko ko bonchuriria bawo ni uchisiko na izo tonyole elinde lyo Gusii egendere busyo bogenda gusanga mona intu anda kemi kikirikio mwali raterie umulimi uri sikogali utaito guchaka ubulimi no bwiga nje onda atebie umulimi uri sikaria ndamwe namba yane eyire 0725 27 40 18 anyagasenda nditane bansyangira na kwa kungakira mu advice na bata bakora kyara gasti yakasnere bonere gasi office igo bano mwanchumurigere ko igure buno yo mintanya yako bagaga kerera igoro yo buli migo chinsu nanda ngo chizora sensemo yende aso chukwanira igoro yetu tugibondo bwao obuo era tugete kore nasibona yako twasangire igoro ye chinsu tuyatrenda somo timukake ko tokorina tora ne tugende engao Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio to wikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe enyagitari ya World Fit Health Center eje gutoka imijumbu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwali amarwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito wire bya twakorera diagnosis boyo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakito kero montachi obisi yeito to make sure nga twa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids andi twomonya gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya
Uhuru Plaza Gabosongo goroba ya gatatu room 307A and ntubwate branch mu Kigo Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 nandi ntubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omwanchu omuliereria buno kolengana buna omulimi tatatebi kolende enswe kwike chake netuwende ngao buna ng'ombe buna nabwate ng'ombe agatwara n'ekingoko nakonyora eng'ombe yereta mabere gusechi kubeka ensike elie kwira na mugondo ne process eyebwe minutinga ensiage chinsiage echi na chichiko genda se ng'ombe eng'ombe yarosi ensike yauma yira nase yira nagaiga roche chinsu chianyara koba chikoli chianyore myosi nero nyore ndagera igokirege ntonke bwate obuye bwae nande gatwara obuye bwae ayonsi ntandira gusanga amono mulimito tiganda mubolia nga asinale gigante binga no gaiga abegete ase chinsu chikoli yire ndagera ngego no gwate bokorete nsike yao Deskinabeka yara bila manchela kongo. Ndiye nsike eli korwa sensi yaga twanyole nsike nsike yira ndegaiga ne process yaga omwancho mulieria ayonsi to chigosanga ekereto ikirenga agali ase ngombere igo mbwati nyal ko banko kumanyanga amange igoronga engombe yero naki akoreto Obotugi naki anyerendete naki ngi yakogera nyerende buya igo elinde to chikonyora indagire igo mbwati to sanga amange to chikumanyanga naki engombe yekorendu to sange mbwati to sangamo. Mwancho mulia na koletire wikase ng'ombe nago tebia asto kurusie nsike yaenda ase endani ensuyali kare ensuyalire mwanya bantu twatumeka gabene ase chombe chichinya na somolemi akoleto buli mwechombe turasanga mona intunga obonemi bwechombo boigana kyako bakora anda kendi achagete na nda kenikikaga niri asobole ndibwe ng'ombe iko kenda tuwache semitandao yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asense ya YouTube Ndizi TV News na boga nabo sanga mbona YouTube wetrase namba ya SMS igiraze screen ya ugabu ende tanko to sanga asobwamo anye gotete ngutareba kama gondo kwa wanda seso tugetetugo nabo igonye gotaite ibolinde lyonsi kokobolia ayonsi nabawikiraniwa ekero gwatumira SMS kwetera ase namba igiraze screen yao bono boli metukora tebyango anda kendo chenga nobwate eng'ombe n'eng'ombe ndo chengoliere chinsi agachiritwa kwana echikobeke ensike onyebeke ome eira ne mate kwa tabi ndi gwachagete Obotugi bwa ng'ombe yiga nande type kie ng'ombe bwate omalio minto na igona ste 1994 na sene ng'ombe yemo eng'ombe yiga na ste yarenga mori agotikiri busatu ono kurwa bwe gasoko konga chimori achitikama mori na itikama weka bono eti chinde na usi na someria abana bane bono chatigaire eng'ombe egatire eng'ombe yemo mwana nda gachaka kira soka gateta tono ngetira mwe ng'ombe rende na ale gatandike ndo chibinyo kwenda bire bono igondo chenga
Wekera bono ndachenga chombe chiankonyera abana basomere bakange uchikukura bono. Ko 1994 kwikira lero iga ine miaka 20 na 29 years watugire chombe kora tebya ngo nsirikie yera ororo asogotuga chombe mbuya kioboroche asobole ndibwe chombe esiri eng'ombe bantu batenga egachera oge gosamba yani okwimuki kuri ogo kwigwa makere ga kwibo besana lakini rende eng'ombe siri eroro oroche kira rituko nkwenyorero ore amabere aya abana bao banywa omageni gutaro se gwecha onywa nayo kwenyorere ngeri aya kwayegurira chinsiaga to kogenda ogenda okore kondo ogora amabere ayo ogore sukari okore kimambie ndo kurwara Wala ngombe kitu kwa list yenge bune soko yigitaje. Igona kinatenga ngombe yandu cia satambe. Yego. Prate byango type ya ngombe tugetenererie kya ndo chima tunu wate freshan. Kale ndo chino yene Gusii. Ina chicho tugete kolengana ichina rore mugondo ko ase farm ya ugaiga. Kora tebya ngunga asokolende ngombe. Nkikega neiri. Ndeli yoma yo chikonyora mabere. Kegaro maeta mabere ina atali gocha busaigo. Totebya ngo ndagire kichita kire kuri nande chindagire chinchiri chingi ase ngombe ya mabere egendo getakire ngombe mono tara ansa ko kutuwe ngombe etakire sheting ke go wansira akomoyo namba ibere urigereria sichinsia endagire chinsiaga asoko beka ngombe yechi komenyera kya ngombe abonto kwira para nyakuri bachikari para namba ibere ogusibia namba isato esikega collectia oire bunono ase bintu bindo begete bigotumeka bono chiswe chiari na mugondo kubekorore chiwasbire chipando gotobe nendagira mono na machi nendagira igo ikeba subunge ko kero ko buno gende to koro bulimi obwa Uganda ke chombe chimbego chyo kwa wengo embego yaye nili artificial wasine ye li tukawaida embego ni artificial ai ba ote ba letire ero go chwa kana chiri buibere pakiri moja na 500 bono nchiri goraro lakini okolemereria ngone chimbego chwa chibekera elinde likwa nyora mabere andaka sendagira chikolia ngogorole ndagere chiabo chiunga chiri unga heli kwanya elinde ya menta mabere gose ayechi aoni chinsi aga chitegemete nje kujana gura endagere kugwa oyansi bolia na chinsi ana buto na burukania urona makwana na rosia obusie mbate machine ga yango ngoleta singi chimigisiria tindi gochikera kuya na burukania nebyama mbate machine ko kebyama na tuno gosubu ngana burukania ya ngamabere ngoto tebega yo sana nitia mangana yo wekola kirigento kyao alinde kwene kya bunango nyorore endagera erengi ya kigima buno ndete okoro bulimi obwa wiga andake omata se chombe bulindi bwa eno ebo okoroka nambuli raisi anda kwene kya ngombe ne bwateri isanguli terreiga ngokorora mangana ali yo bulindi bwo busiarana ne magecha tatoka kora tebya ngumbulindi kibuli okora bwa butambeli kwene kya ngombe yao nere healthy mbio no mararia oborendi bwe ngombe botagete oyekete chise chonse ase kurara debeke sikerarire namba ibere orige ryogo ryogosibia kabire wiki wasibiria ngombe yao origi no mo kwa ibeka ebine bintu biri ko chingwa itari kosira wasibia ngombe yao ngiche kubere kabire wiki ori ngombe yao nebe kia no rige rituko ko tari ngare nkitagira rero nkitaba njirite ko korangene ngombe yao bokumanya mo chandra nyori yege mo chandra tuke basi kwa kwa kwere ekero gende tokoro ubulimi oboiga watebirenda ngombe ya nguri ndwere asenchere ya moyendagira na mariogo naro no buchichororo kora tetebia ngunga ngombe yao andake buna kwanyere ndriga hega kengana na kiekoira yabeke moli nande hega kengana na kio kama baka gwatiga bona ya gwatigire gaiga echikubekere moli ngombe ye kiro mwaka ngubekera moli kuyanyoriro umwaka muchakano yo kuri mitinye tato ya chirembego bono goso go kama mabere kebuguriti ande uzi kuma ko chikora wa itikere mitinye bere ande anyora moli iga ngombe na mitinye rengi kuira kwimukia moli 9 months buno muntu kuruga abo buna kuya ya beke moli eri abekire gwachagiro kamanda ke ne chirita irenge yo kama ande unyako gotwerera mabera iyo ngayo ko nyara ko kuyaira omwana rito mabere ngombe iyo kamwa kirita 7
Inkuru muchakano gose muchakano lia biara chirita 7 mambi chita 7 echegere bete bikombe bibere so muti 14 ani mara gobo ibiti so 28 per day wono mera hiyo yabongo bwata na rusie bikombe bitatu na emori ya motiko gonga ya nyonya basi ayande yanga na subtract nyomba ayana irera chikoni soko kigogi marani na saba ito batajita ke batagite Gote ne okonite sana sensemia maberu maitenga mbe ukamchirita 7 mambe na magoro wako nyorabu ngai na mabera mange go konyali no ne sema na bera kuno ne ndagiririe kuria anda ke muno ndeto kora Oboremi oboiga chombe na chiro chiongonyora chire amarwaire anda ke marwaire kiali akora nyore chombe chiao na nakio gwe konya kuyatanga amarwaire akega go china dia ko kwibibera na futa mauti yako ajiko sina mashiringi jiko mukama uruweta na romono nkora agwataki mono sana seita ukera chira na kiuchi wakora ono guchina nari yo mafeta na mwagere simi ochocha uriga ngombe yonte bitebwatia tirengia yebeta mariogo onte yato kama ani 72 hours ngombe na ya chokora nomo aenda kwa nero umwancho murielia gatia marwaire lia kuli chombe nchikunyora chira marwaire nandiko chikonyora marwaire kolengana no bolendi buaye kero talendetia sali chikorara buya na uchikonyora burwaire akaruto kumanyanga engombe nguraro burwaire boko mastitis numboli bokolia orobere chimbere chai chirigali kare tali korara agia safi kare kwenye kuralire ndagire kwenye beta na bekurwa mastitis akero ko kamotari gukura maberonsi na bekurwa mastitis igo aingatia marwaire alia sengombe ya mabere ubwente kulinda na kuligereria so kuligereria ko igoro ende ngombe ite basikurwa kere ngombe bwate mastitis igali umaite uisikonye kama orobere roli na ndo burkanya mabere no na bantu no bakwenda kurwara ige bintombire pike bwente kuligereriwa kose elikwene kianga engombe mbiyere kwa inde kwanyora mabere ayikoira ande ngentongere kelito gustwa engombe gose yairwe ryogo yebyanda na kwa makanyora muntu no tekeri gutika chinsa gete osama tukugete umaye choka mbera lia liu anda kai kwanya kwa ngombe ya byanda gumantu mbali mateba bwato muiro bwetibesa na ndo muntu umaye ukamagoro wonira abantu amarwere kiagaire amarwere abuchire buna amarwere no improve cirrhosis ya mabere oyonse na bakole tukango mo limetara tweranga na kia uchi okora anda kekereire engombe liogo lie byanda chuma lie to ndate ngelinga kere ngombe na ile lio amagara sana ngo kamera ese ose chingo ko chiayo tikwira mo ndo para genda ruale aitantwe sinata giti one ganya kulira sa kunya kurumu ni jakulira go tinta giti go takana tire ko liji sachiae tie mama era ko mama ya na mote nere ngai gunya bakole me usaguri ndo mwao endagira neroro ekoro kwe silage timetu mwancho muri yose no maiteguro ye silage nase ukore menguru kara kwa remire ngoreye kwa yeroseria asoko make sure nga match ta tonyororo kwa lete ndagireri yago kwa buturanire ne chafkata kose machine iliyo kubuturanire ndagera kara kwa buturanire kwa yebeka maria yanyara kwa kwa menye kunyimorere gento ikurunga molasses umancho muriyeria ne west gose west kurwalia se esukali ekorosi kwa skali nguru elia nkero ngori nabakoleta koimurira elinde likwene kyangendagereri yawo yatoba nabego tobana n'umutinyo mugima kerago chikonyurusyo kwa ngombe mabere niga koba igoro muno timeti asomori mito kwanya ko twale kerengererio yo gotwara silage elinde lieko genda lyo matera ngo konyere buna bone kyangazi kirige ndagera yabulire ni mataba limya bangani ko bagasti dressing enjonsi yaganchiyo bakwa chombe nabono igana liendagere yiguchi yakonya andake ayibuno mulimi kwa tore kerengera libunekyo osino bwate birenge marora yiguchi busyo kurato rango nchabono nabongo nyakandwa ndasikete rosirie twali lakini wona nchobu ya bwate ngoro sia masakaya ne ama yechibando nagacha na bono ngutumeka lakini bono ko ndindege tyo chikoya roso ke bwate process ndege tukole tumutara mwaye ndoseli egerense ko wachendage lakini masakaya bono ke twagasire je ko bwate nagacha momo basi sinibwate hapo kan chombe chiane sina niji shakati kutoka anke onya chobu basi kanyo machi abati igo no bwate kerengere likiwo chikorosia silage
Ana kora tebia ngo gatia naki obuya bwe ng'ombe ye kero genda tukunyirinda mbuya ki obuli guchukwa nyore kero ntwaranga obuya butangani ngo konyere chinsu aso obuya bondo bwa omburo byo obuya bonde no korosiriro bali aho mugondo ekari asere gotaka esike no eko genda yali bumbucha ya ko kubeke mero na jibande cheo cha kwa maibere ihoba ngo ng'ombe nene konyete rio mugondo kunya batebanga kiona sayata mero no menta kwanya ng'ombe ni gasino pe galina unaolide kiango komera kero kwanyoranga nero ne dio yongori roga yase ng'ombe aso bole ndibuko kolende ng'ombe kero ndegeti sana safi yale na busire nsikete iyo kolende nale kobolia nga bunole koleto bulimi obwa wiga anda ke ngerengere kiobwate kilio kwene kyanga nonyene ng'ombe yayo kera ga no imuri taro siribiye raf liega neire anda ke ga igaro no rengete kobeka chi mattress chiria eng'ombe kurarira omolaria mundu andite etisi tukarangiri wasaria tukachiko sonore chondo na ngete kwa ya kumabera chiche matuka matano ngwende chikokora bona singi chomala na sete nyombe bona ngende ko chenjo mu bwe ng'ombe bwe mattress bona ngombe da kucha kupomoa very soon agare ndosi bimeda te motaram acha patisheni kwendeka ika matishika soga ika ng'ombe rado ke andu sia tame ukera rasa ya ne chibana igono bwate karengera lyoko chibekira chi mattress iri kiralire ndo kwane kyabuna oborero bunaeresera bwa mastitis mbuli bichiko yenyora ekara to koro bulimi obwawo nande obotugi obwechombe nabokoranga eng'ombe nerororo ekana umuna webwati chombe chibere fresh ne jasiye nabokoranga amabera abotabwekaine narara mawake na narara malitake ana korante byanga ngerengera kyobwati gyo komenta chombe cha iri go balance amabera awanya ko bagako bamaye Yo no ng'ombe nyire mate. Nerega bwata mabera aguchikwa ni chikwa mabera mawo. Lakini hii mbali bwate wati ande let ambaye gara maya na aguchika takanga bane ng'ombe kachakweke chikomenta. Chobe no ibere sato nderi chikomenta. Egere chichiko ka mabera ya banya kwa mawo. Kuri no mulimi to maite ko maite nga yeye gutwara mabera malita lakini amake. Liye gutwara mo lakini amangi. Igwa ye karengera kya ere mbu yaba malito lakini aba make kiagera alikebwata manga komikishora ba nomo kunyo bukanyore anda kya senara ali wante byanga mpaka ko itera sengombe ye gwasona ndia sekyombe ekigyo go supply go sigyo yo konya mabere kora nyerera ngo igoro yekyombe kyo nande na kiya chete ne kikyago konyire buno muri bone kyombeke okiandigereti mate bunonya konya mabere nande bunonya gosomia abantu ko bago tebanga ndo chinga abantu bali bwato kobani bunoko to chamo to isaranse ni bwato kwani cyo gutwe ng'ombe buno tugete bono ngabati besinga mutago jali to kuane nga ngitoe ng'ombe ye koba usitwagura ne ng'ombe egere ng'ombe yo ngakyo kwerenda nira ligagweta ro etabu bono igare ne ngaba bagante binga abumbuya to isaranse to kuane egere to gure ne ng'ombe utabu ati anyole ng'ombe agure antu asamane ke ng'ombe koragire igoni mbegeta bata yale baro byango na takete ko kora bwa mabere kwa ale kwasukirie abo baigwete bagendere bana agendereire karo kuri gali chombe cha ngwate banga mori ge ukamirwa mabere ne kyo kora kwene kyange ng'ombe ya mori ya mabere nanya na bako yesana eigote egendere litochiko nyamange usina litochiko nyeunereri nkyo ko bwati kwa mani Kone gitoko bwate kana engina ya kabirwe mabero nya kwa 14 na ekamire igo kurigerie ka morie posture nga kiengana ngabonko nga enye bikombe bitatu abeko na marango ya bitatu kono unego kole amatuka nga tata bako na ya isana koko rani ga sana ko banirio nya ko reduce yake kwa ye bikombe bine ekia bora ye na mange kwaro ye o ya fekiti so ego sana ne kwa yiti bona kwenda kuna kulingana mno ya kwa mnya kuchinja kala at least ndagere yawo eng'ombe yawo ngonyole ndagera mune megombe ya matoke ngonyungu chiole gose ega sukari ngocha nabe kama tukaya no ni wiki ingima ke kamugete kenge buna mugati ali mche naro ngatigani ateji kwebale ndeli mwayigoto ege sukari omugomba bwe sukari ege sukari kero maite ntumanyete nga somwanchu mulireria omugomba uyatebire bwanze no mugomba bwe litoke no bwe sukari no mugomba omugomba ngati chindagera chiri chisata kiri kwegwe eng'ombe ndionsi nasi kitoko tebaigo
mugomba bwe toke nigo kwirigika ko digested igo bwate ndo nga fiber triko ba digested kwamenya konyore ng'ombe yao yangire kore sana ya menyere isteri kunyara kuimuka elin fiber triko ba digested isengenje ngabona chitukie chitoko minera baswati ekarere ko ba digested igo na kitara santi ng'ombe ya rwali ng'ombe igo rigere ya gati no nyendagera ge kubura rigere linga nkiora kore one kinye ng'ombe yango kwera mabere buya nande nkobere riti kera nabura chonyo mugombo bwe yigota kurinde guje itore igo muri myoito igesukari kerio kwa ng'ombe gachioti ekiagera nga nigo kurwali ng'ombe kegima na ndegere nga ochikurusie ng'ombe bunere nne na ndire ngiye genterere kora zotebia ngo na ndenga ekere ng'ombe yanyore mori kwa chakiro kama mabere ngonya gukamure nkyo kurigereri paka kwaranga eng'ombe yega yakira matukari etakire kwa wembego nkoro kiere kubate kanonya ko ya chichumbi chiko chirekere ngo kiembego ngota balinga kuyanyorire mori mutinyo mutangani oyo kabere wase ko mix chichumbi chimbego kwaye wanza koleta chichumbi chikwa kwaya yono wase ko ya chichumbi chibona go soko oyone yansi kuja kwange ndage kwaranga ng'ombe ye tete buira matukari atatu kwaye ya chaki chiri bere ego chombe chingo lichiro monyo echumbi yeri chumbi type kyo uchia Gujana high phosphorus, vita masiwa, atrox masiwa, na afya bora, na lox. Chichama kile. Obuye bwe ng'ombe mboro bunge nanda sobuye bu na gwereseire no yego kuira ngokonyero mugondo. Ntobwatekero tukete ng'ombe na be okonya orosie biogas. Timere swanya kolengera gukora Oboremi buno bugose gukora gitambo kirekyo gukorosie biogas endelio ekokonye okiania mangana yo gutumika stima kera ntumete biogas yo kori gas ni stima nana we okonya no ndi ko na we okonya kororera nande ko ekolengani nga estima gas te gukira kora twerrango ngano bwate ekerengera buno ekyo sino bwato bomanyi bwe biogas bono ekerengera kina nateka ekerengera nateka ukwana na bugita gete okole kwerende iso ekolosia asinge wono linde enamigete kurumaga nabana bono bujubusia muna negete chikolosia nyomba yichombe takire bono iwonta gitenga nchiko cha kolosia ginte ndio matara mwanda oserie nabantu bandi baroserie we simichi yabo tokiani ubunga bwe stima machine rega alikuwa ntebinga nige okonya kubutora endagera elikuwa eng'ombe kora twerra ngobune okole gasi kora tutebya ngo na kiuchi yako legasi asoko twerra sobwaga no muntanya manyenga nabe okole gasi ndagera kiyo kubutora nenyomo gose nembese byonse kora tutebe ndagera bese kubutorere ndagera nyomo kubutere no bora mutaka na bonko beka yoke ne beka jaga ta kaibete mwancho muri atara toira toro kinga na ki machine ya kubutorere ndagera enderi to manyina wesomya nga machine ya kare abutorere ndagera inga ya guchonyire teba ntora ro mwancho muri rere tokonya ngo kubutora inde tonyara ko batokor bono buna ndoche okobeka kendagera bere machine so konye gongo chana yokya iye gutumika mafuta petroli iye netinga mwancho muri kwanya ko bagakora buno muri mitanya ko bagakotorokia bune machine yo kore gasi yanya ko bagakunache endagere yiga nabo guchiko kor kyo mwancho muri yoro renge endagere ye
Torabuna yarengensi yagarobune gosiegujya kere fine yaba fine kabisa iyo ngombe nyara kabage kuragera endagera kigwete buya yoga leo tuwache semitando yetu ya Facebook na Ndizi TV News Digital asansa ya YouTube Ndizi TV News na bana wote mera SMS wetera sena mbeyera screen ya ogabu ende cyako batagusanga asobwamo asakuzale yatanya ko twaro kigima konyoro muri mito okora Oboremi bwetugo anamo ntwarore chinsu na ntwarore chombe ayonsi nigo konyora maiga Oboremi nobunda yandira ko tumera SMS na boigo na bogo mbwate semitando yani ya Facebook na Mildred Mumanyi ende tunyako tugusanga asobwamo wekinda kende naende asokomera no yo mitatu gusaba ndabagaho banyako tugusanga na barubu bye bye. Television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutalire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe maete chibese nguru kugira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiri buga ikomi kira rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yo gutikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bakadai okumeka emya yemo yokaiga unokobeka chindunda chinyenge chance yawo yobugwi igere iguru chindunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chindunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kyombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro Obomo bwa azimio la umoja One Kenya nigo bagendrete kumochia serikali asogotaikirania amaganio y'abananchi askeria bagosereire bachikubarusi obisi onyatubali gochikoikirania onsi na chinga kiechibo igobono homurai wense William Samuel Ruto ni garokane komochumura ibwe kama kia